To hello guys, apni khan ke phir se mola daily vlogs te episode number 3 te welcome kuri ase. Aji la video tu ekdam interesting hobole ase, etu karne last tak sai dibi koina apni khan ke request kuri ase. Aru jodi aji la video khushi paise koile tu like aru subscribe, mohabbat, pyar, dil sob di dibi koina apni khan ke etu bi khata para koi di ase. Aru apni khan bi comment section te koi sabi, to ena hunting jaga te berabole interest ase na nai? Moi toh ena hunting la jaga te berai berai dangor hobo ase, hoile phir bi ekdam aji tak bi khushi pai na toh berai ase. Toh eman kotha koi na bohi thakile nahobo, etu karne apni khan bi bhal para bohi na bhal para enjoy kuri. Niche phane olop marishe, ekta duita stick marishe, hoilebi niche te pa nai, etu eni etia pakai na khabole na, etu tu paishe, hoilebi etu upor te uthi sabo. Dekhta hai kaisa hota hai. To apni khan bi dikhi ase etu manu, etu ke laga tu. Etu manu ke hope ase dei. Ami khan bike gang khan picnic aina ase dei. Sahim. Bikers tu sai. Yo. Hi khong abi khai ngwa. Ko. Ama ma jo de bing na. Ama ma jo de bing na. Ma a je mong jo ba jo no. A je mong jo ba jo no. Etu tu akuni bana la ase dei. Aro etu mas sabji. Etu chutu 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 etu olop pakai dina na. Aro chutney satney pura banai na ase. So, good morning, guys. To, jua kali to moikhan luck thaka nai. Hoilebi aji moikhan la luck try kuri sabo. Aji luck bhal hobo nai. Just moikhan etia niche te mara la, etu la opor te, thik etu tahan la group ekta, ekta size te yate aina buhina ase. Pabo nai sai sabo. To mohan expect kura nishina, Isor morom pra aji to lottery lagise. Sabi, ekdam mala mal. Hey, hey. Kyo lino? Kyo ko? Ka ko i. Hey. Baba, thamli nohoi to. Da utu tu ka ashtla. Aji thaji mili ma bi ne, hita bo. Wa salu. Wa stai kheli chik. Aru bi, yate bi paise. Yate bi. Thalai kena. Aru yate bi. Itu thalai. Aru niche te bi jai kena bohi. Chung ching ke tu. Juta, juta tsangka mare. Juta pre he ka kwa tsang. Shikari shampoo khan etia punchi ase. Etu khan ase dei, shikari shampoo khan. Etia thik pra mehnat kuri loina finally ghor punchi ase. Kerai dibo ni. Oh, etia toh bhaise, bhaise. Etia toh aram se olop dangor dangor khan toh sukai na olop dry kuri dibo. Aro chutu chutu khan toh olop pakai na khabo. Toh olop olop dangor toh ghor te bi loi jabo lage na. Bottle ka bo. Ya. Bottle ka bo. Ei, sadi khan. Ena sukai dei, mas tu. To sukai dise dei sadi khan. Etia to dry kurile to jui thaman tham banai na sukol dibo lage. To sadi khan, good morning once again. Etia to, etia 5 baji ena hoise, moikhan ghumai na etia uthise na. To weather bi bhal thakise, kali olop dukh paise. Hoile bi, ya, kali bhal la to olop maza thakise. To aji morning pakai na khabole olop mari sabo. To ena hoina olai jabo. Etu mas laga latrine ase etu. To sathi bhai bhoni baba ama khan sob yate tak sai dia karne bishi thanks. To next video log pabo, tab tak ke liye bye.